Molweni, namkelekile Avalanche of Grace. Igama lam nguThenjiwe. Ndize apha nje namhlanje ndizokuqinisa ukholo lomntu okanye lwabantu abathi siyanikezela ngoku kudala, sithandaza, sizila nokutya, kodwa iziqhamo azibonakali. Ekuthiwa siyenze ezinkonzweni siyayenza, kodwa asiboniswa nto. Impilo ayijiki. Bantakwethu, xolani. Ningoyiki, asisodwanga, ngokuba baninzi abangakuthi ngaphezu kwabanga kubo. Sijikelezwe ngamahashe neenqwelo zomlilo ukulwa, zizosilwela, zizosikhusela. Uyaphila owasifela eCalvary yena, ibe uthembekile, soza silahle. Ndimbonile mna, ndilubonile uthando lwakhe empilweni yam. Yiyo loo nto ndiphakamisa udumo lwakhe nembeko. Ndithi mhlekazi omhle, dumo lukufanele ngangamsha isixeko sakwaYuda. Qhawe lamaqhawe mavula uvaliwe isewe ngedama. Ndoda yabahlolokazi, umkhulu Nkosi yamakhosi. Lawula impilo zethu, silawule ngonaphakade. Uzibonakalisile amandla akhe. Ufike ubhubhane apha kazwelonke we-COVID-19. Wasigubungela uYesu ngeentsiba zakhe, sazimela phantsi kwamaphiko akhe. Wathi kungawa 1,000 ecaleni kwenu, isigidi ngasekunene kwenu, kodwa kungasondeli nto kuwo. Xa engecala lethu, bani ongasisusa kuye? Sasoyika, sifana nabantwana bakwaIsrayeli, besoyika belandelwa ngamayiputa. Wavela umavela wathi ningoyiki, yimani nje nina yimani nje, nizawubona usindiso likaYehova. La mayiphutha eniwabonayo namhlanje anisayi kuwabona naphakade. Yadlula iCovid. Sasisentla kwamasiya, avela ilizwi lathi abantwana bam, abantu bam ababizwa ngegama lam, mabathandaze bafune ubuso bam, babuye ezindleleni zabo ezimbi. Ndiyakuva mna emazulwini, ndibaxolele izono zabo, ndiphilise ilizwe labo. Yiyo le nto sisamileyo nangoku ngumthandazo. Umthandazo ubalulekile empilweni zethu. Sidibanisa noYesu, sinika namandla. Masihlaleni kuYesu, singasuswa imimoya evuthuzayo. Ayikho engenzeki kwabakholwayo kuye. Iingxaki ezijongene nazo namhlanje ziyababa ubungqina bemimangaliso kaThixo kusasa. Ibe ziyasikhulisa elikhulwini. Enkosi.